Problème 18, page 133. Quelles doivent être les dimensions du rectangle LAND si l'aire de la partie bleue est 213 mètres carrés? D'accord, l'aire, la partie bleue, 213 mètres carrés. Quelles doivent être les dimensions? Dimension d'un rectangle. C'est quoi les dimensions d'un rectangle? Longueur et largeur. Okay. C'est quoi les dimensions d'un rectangle ou longueur ou largeur؟ يعني شو بده dimension d'un rectangle LAND. rectangle أي واحد LAND يعني بده اللونجeur LAND والlargeur LAND si l'aire de la partie bleue est 213. طيب l'aire de la partie bleue هاي الشقفة اللي هون هي البلو. l'aire لهي الشقفة 213 يعني أنا ما معي اللير للكبير ولا معي اللير للصغير. طيب من الأساس كيف اجت البارتي بلو؟ اجت اللير للكبير ناقص اللير للصغير هي ذاتها. لكن اللير للبارتي بلو هي اللير للجراند ريكتونغل موان لير للبيتيت ريكتونغل. طيب نرجع لير للجراند ريكتونغل لوحده longueur fois largeur. Grande le rectangle هيدا اللونجور اللي لها 2x plus 5 plus 3 يعني 2x plus 8 2x plus 8 fois largeur هيدا اللارجeur 3 plus يعني x plus 3 صح؟ لير للبيتيت ريكتونغل. طبعا هلا بنشوف كانه لازم اضربها ولا ما لازم اضربها كيف بدنا نعمل كالكول. لير للبيتيت ريكتونغل كمان لونجور فوا لارجور. بيتيت ريكتونغل هيدا اللي هون 2x plus 5 fois x يعني x fois 2x plus 5 x fois 2x plus 5 يعني هون يعني ما في شيء مشترك بين بعض تاخذ فاكتور كومون معناتها بروح بضربهم ببعض 2x au carré plus 6x 2x fois 3 3 fois 2 6 fois x plus 8x plus 24 égale 2x au carré plus 14x plus 24 égale x fois 2x 2x au carré plus 5x. Or حارجع لها هي ذاتها l'air للبارتي بلو égale l'air للجراند ريكتونغل moins l'air للبيتيت ريكتونغل. 213 égale l'air للجراند ريكتونغل 2x2 plus 14x plus 24 moins l'air للبيتيت ريكتونغل فيها 2 termes حط لها فاكتور 2x2 plus 5x. 213 égale 2x2 plus 14x plus 24 moins 2x2 moins 5x moins fois 2 moins 2x2 moins fois plus moins 5x 2x2 2x2 بيروحوا plus 14x moins 5x شو يفضل محلها 9x plus 24 213 plus 24 شيلوا ولا هون 9x égale 213 moins 24 9x égale 189 x égale 9 coefficient للx بتنزل لتحت x égale 21
شو طلعنا نحن؟ اكس لونجر لل اي ان دي، لونجر لل اي ان دي ليك ال اي ان دي، هيدا الكبير ال اي ان دي، لونجر له 2 اكس بلس 8. L égale 2 fois 21 plus 8. L égale 2 fois 21, 42 plus 8, 50 mètres. Longueur لك شو طلعت؟ 50 متر. تبعته شو قال لي هو؟ Quelles doivent être les dimensions؟ يعني جيب لي الديمونسيون longueur و largeur. طلعت معي longueur 50 متر. largeur لل LAND قد ايه بتساوي؟ ليكا 3 plus x يعني x plus 3 égale 21 plus 3. Donc la largeur de 24, longueur de 50 والlargeur de 24. لكن من الاساس برجع عيد الفكره كلها سوا. كل شيء اعطيني longueur للبتيت rectangle de x plus 5 en fonction de x, largeur à la x. اعطيني longueur لل LAND de x plus 8, 2x plus 5 plus 3 2x plus 8, واعطيني largeur 3 plus x 3 plus x. لكن انا معي en fonction de x longueur ou largeur لل LAND. بس شو معي en fonction de x؟ هو شو عم بيقول لك elles doivent être les dimensions d'un rectangle. قد ايه بيطلعوا dimensions d'un rectangle؟ يعني انت بدك تجيب له اللونجور واللارجور. يعني جيب اكس بعدين جيب له اللونجور واللارجور. شو عطيني؟ pour que l'aire de la partie bleue est de 113. L'aire de la partie bleue de 113. اساسا l'aire de la partie bleue كيف بدنا نجيبها؟ l'aire للكبير ناقص l'aire للصغير. ومثل العادي نفس الاتاب عم نشتغل، l'aire للكبير لوحده، l'aire للصغير لوحده، ومن نقصهم من بعض بيعطيني l'aire de la partie bleue. لكن ليش انا عملت كل هيدا؟ لانه l'aire de la partie bleue ما معي غيرها. بدي اياها en fonction de x. هيكون l'aire de la partie bleue en fonction de x صار فيها x. قدرت جبت الاكس منها. وشو بدي انتبه؟ l'aire de petit rectangle de terre شو حطيت لها؟ بارونتيز هون. طلعنا الاكس قد ايه بتساوي؟ ولما طلعت الاكس جبت اللونجور حطيت الاكس محلها، وجبت اللارجور حطيت الاكس محلها.